Cuando se habla de cervezas que marcaron una época en España, es imposible no mencionar Skol. Llegó con fuerza en los 70, envuelta en un aire internacional que le daba un toque moderno y cosmopolita. Sus campañas publicitarias eran omnipresentes, en televisión, en marquesinas, en bares de carretera, en festivales de pueblo. Era la cerveza que prometía juventud, alegría y desenfado. Muchos la recuerdan como la opción infalible en fiestas populares y verbenas de verano. Los botellines de Skol se servían fríos, en cajas de madera que los bares apilaban detrás de la barra. Tenía un sabor ligero, refrescante, fácil de beber, perfecta para acompañar tapas sencillas como aceitunas, boquerones o un buen pincho de tortilla. Pero pese a la enorme inversión publicitaria y a lo mucho que se grabó en la memoria colectiva, Skol no logró resistir el paso del tiempo. Las marcas nacionales como Mahou, Cruzcampo o Estrella Damm acabaron consolidando su poder, y Skol fue perdiendo presencia poco a poco hasta desaparecer. Hoy su nombre sigue siendo un guiño nostálgico. Al escucharlo, más de uno sonríe recordando aquellas tardes de juventud en la plaza del pueblo, con una Skol en la mano. Aunque el águila ha vuelto en los últimos años, quienes peinan canas saben que la cerveza de antes no es la misma que la de ahora. El sabor, la fuerza del gas, incluso las etiquetas con aquel águila orgullosa, de alas abiertas. Todo transmitía otro carácter. Era la cerveza de las tabernas madrileñas, la que se servía en vasos pequeños de cristal grueso, acompañada de una tapa de torreznos o callos. El águila clásica era más que una bebida. Era un símbolo de una época en que las cervezas tenían identidad propia. Las botellas retornables se devolvían en la tienda de barrio, y más de un niño recordará cómo ayudaba a su padre cargando las cajas vacías para cambiarlas por nuevas. Hoy se comercializa una versión renovada, adaptada a las tendencias modernas de cervezas especiales. Pero para quienes vivieron las décadas de los 70 y 80, el águila de verdad quedó atrás. Era aquella que se pedía en la barra de madera de los bares castizos, donde el camarero tiraba las cañas con espuma generosa y conversación incluida. Si el águila era popular, su hermana el águila negra tenía un aire distinto, casi misterioso. Era una cerveza oscura, con cuerpo y un sabor más intenso que rompía con la tradición de rubias suaves que predominaban en España. Se presentaba como algo especial, diferente, y por eso se convirtió en la elección de quienes buscaban distinguirse en las sobremesas. No era una cerveza para cualquiera. Su amargor y densidad sorprendían al primer sorbo, pero quienes la adoptaron como favorita la recuerdan con devoción. Era habitual verla en reuniones familiares, servida en vasos cortos, donde se hablaba largo y tendido, mientras la espuma oscura se asentaba lentamente. Con el tiempo, las cervezas negras fueron perdiendo protagonismo en el mercado español. Los gustos se volcaron hacia lo refrescante y ligero, y el águila negra acabó desapareciendo de las estanterías. Sin embargo, para quienes tuvieron la suerte de probarla, sigue siendo un recuerdo imborrable. La cerveza que rompía moldes en un país donde la caña ligera mandaba. En el norte, especialmente en el País Vasco, pocos olvidan la Keller 18. Esta cerveza fuerte y con personalidad propia se ganó un hueco en los años 80 y 90 como una alternativa distinta a lo que ofrecían las marcas más conocidas. El número 18 no era casualidad, hacía referencia a los grados de extracto seco que le daban ese sabor tan contundente y característico. Keller 18 era la cerveza de bares nocturnos, conciertos y cuadrillas de amigos que buscaban algo diferente. No era ligera ni discreta, al contrario,
se hacía notar desde el primer trago. Muchos aún recuerdan sus botellas alargadas y la etiqueta dorada que destacaba en la barra. Con el paso del tiempo y la llegada de nuevas tendencias, Keller 18 fue desapareciendo. La marca Keller sigue existiendo, pero aquella edición especial quedó como un capítulo cerrado. Hoy, quienes vivieron sus noches de juventud con una Keller 18 en la mano, hablan de ella como de un tesoro perdido, una cerveza que supo marcar su territorio. En los años 80, San Miguel sorprendió con un lanzamiento que se convirtió en leyenda: Selecta 15. Era una cerveza más robusta, pensada para quienes buscaban calidad y un toque premium sin dejarse el sueldo. El número 15 hacía referencia a su proceso especial, que le daba un sabor intenso y distinguido. Se convirtió en un clásico de sobremesa en restaurantes y bares, un símbolo de orgullo nacional que competía de tú a tú con cervezas extranjeras. El diseño de su etiqueta transmitía elegancia, y quienes la probaban la recuerdan como una cerveza diferente, más compleja que la rubia habitual. Con el paso de los años, sin embargo, la Selecta 15 desapareció. El mercado se inclinó hacia cervezas más comerciales y accesibles, y aquella joya se desvaneció. A día de hoy, aún circulan botellas vacías guardadas como reliquias en casas y bares antiguos. Para muchos, sigue siendo la mejor cerveza que San Miguel produjo jamás. Sí, hasta aquí ya has recordado alguna de estas cervezas. Suscríbete al canal para no perderte más viajes al pasado. Cada semana rescatamos historias que huelen a bares de barrio, a fiestas de pueblo y a momentos que quedaron grabados en la memoria. Aunque muchos la confunden con la marca venezolana, en España también tuvimos nuestra cerveza Polar, y quienes la probaron en los 70 y 80 todavía la recuerdan con una sonrisa. Era una cerveza fresca, de sabor ligero, que llegó con una estética muy llamativa, botellas transparentes y etiquetas azules que evocaban frío, hielo, refresco inmediato. Polar se convirtió en la opción de verano en muchos bares de costa, sobre todo en Levante y Andalucía. Era la típica cerveza que te servían en un vaso helado tras venir de la playa, acompañada de unas gambas o unas almejas. Pero con la llegada de las grandes cerveceras y la concentración del mercado, Polar fue perdiendo espacio. No pudo competir en distribución, ni en precio, ni en publicidad con gigantes como Mahou o Cruzcampo. Poco a poco fue desapareciendo de bares y estantes hasta quedar relegada a un recuerdo vago. Hoy, si preguntas a alguien mayor de 60 años, muchos aún evocan el frescor único de Polar, asociándola con veranos de sombrilla, helados de hielo y tardes sin preocupaciones. Entre las cervezas populares de los 70, hubo una que marcó a los jóvenes estudiantes y obreros de la época: Potro. Con un nombre fuerte y directo, Potro se presentó como la cerveza de carácter, la que te acompañaba después de una larga jornada de trabajo o en las reuniones improvisadas en plazas y parques. Su sabor era sencillo, sin pretensiones, pero contundente. Lo que la hacía especial era su precio. Era de las cervezas más baratas del mercado, lo que la convirtió en favorita de quienes apenas juntaban monedas para compartir una ronda. Muchos recuerdan que se vendía en botellines retornables, que se apilaban en cajas de plástico rojo, que parecían estar en cada tienda de barrio. Con el tiempo, Potro desapareció sin hacer mucho ruido, como tantas marcas humildes que nunca tuvieron grandes campañas de publicidad. Sin embargo, para quienes vivieron su juventud con una Potro en la mano, sigue siendo un símbolo de sencillez, de esos momentos en los que lo importante no era la marca, sino la compañía.
En Andalucía, especialmente en Córdoba, existió una cerveza que llevaba el orgullo de la tierra en su nombre, la Mezquita. Su etiqueta mostraba la silueta del famoso monumento cordobés, y no era raro verla en bares locales durante las ferias y fiestas. Cuéntanos en los comentarios. ¿Qué cerveza recuerdas tú que ya no se venda o que haya cambiado tanto, que ya no es lo mismo? Seguro que entre todos armamos la lista definitiva de cervezas del recuerdo. La Mezquita era una cerveza de carácter regional, pensada para competir con las grandes marcas nacionales desde un enfoque más localista. Su sabor era suave, fresco, perfecto para acompañar tapas de salmorejo, berenjenas fritas o pescadito. Y aunque nunca llegó a expandirse más allá de ciertas provincias, quienes la probaron aún la recuerdan con nostalgia. El gran problema fue la competencia. Cruzcampo ya dominaba Andalucía con fuerza y la Mezquita no pudo sostenerse. Poco a poco desapareció de bares y estanterías, dejando tras de sí un eco de identidad local. Hoy, quienes la mencionan lo hacen con un brillo en los ojos, como si recordaran no solo una cerveza, sino también un pedazo de su tierra y su historia. En Madrid hubo una cerveza que, aunque hoy muchos han olvidado, fue una de las más consumidas en las décadas de los 50 y 60, Princesa. Con su nombre elegante y un empaque cuidado, era habitual verla en tabernas de barrio y en fiestas populares. Princesa tenía un sabor ligero, fácil de beber, que la convirtió en una opción muy querida por la clase trabajadora madrileña. Era la típica cerveza que se pedía junto con un bocadillo de calamares en los bares del centro o en las terrazas de los domingos en familia. El declive de Princesa llegó cuando Mahou terminó absorbiendo su producción y marcando el paso en la capital. Con esa consolidación, la marca Princesa fue relegada hasta desaparecer del mercado. Hoy apenas quedan botellas antiguas en colecciones privadas, pero quienes la disfrutaron aún la recuerdan como la cerveza de Madrid, antes de que Mahou lo dominara todo. Finalmente, cerramos con Bavaria, también conocida como Baviera en algunas zonas, una cerveza que buscaba evocar lo mejor de la tradición alemana. Durante un tiempo, fue muy popular en bares de carretera y gasolineras, pues su precio era accesible y tenía un sabor ligeramente diferente al de las cervezas nacionales más conocidas. Muchos recuerdan sus botellines largos y la publicidad que jugaba con la idea de calidad europea a precio español. Era la cerveza que aparecía en reuniones familiares improvisadas, cuando alguien llegaba con una caja desde la tienda de barrio. Sin embargo, al igual que muchas otras marcas medianas, fue barrida del mercado con el auge de las grandes cerveceras y la globalización. Bavaria se desvaneció sin grandes anuncios, pero quedó en la memoria como una de esas cervezas que acompañaban la vida cotidiana, sin alardes, pero siempre presentes. Si te ha gustado este viaje cervecero al pasado, suscríbete al canal. Cada semana recuperamos marcas, sabores y recuerdos que marcaron la vida en España. No dejes que la nostalgia se quede en el olvido.